sibh, a chàirdean, agus fàilte oirbh chun a' phrògraim mu dheireadh de SpeakGaelic. Bidh mi gur n-ionndrainn, ach mus dealaich sinn, tha cuspair cho freagarrach 's a ghabhas agam dhuibh. Gaisgich na Gàidhlig. Gaelic heroes. Gaisgich na Gàidhlig. Agus leis gu bheil sinn a' gluasad air adhart gu saoghal ùr na Gàidhlig, tha an seanfhacal mu dheireadh agam dhuibh. Is ùrachadh atharrachadh. Change is refreshing. Caran coltach ris an abairt Bheurla, a change is as good as a rest. Is ùrachadh atharrachadh. Agus tha mi an dòchas gur ann mar sin a bhios e dhuibh uile. Abair gu bheil sinn air a bhith air turas, ach chan eil sinn air ar ceann-uidhe a ruighinn buileach fhathast. Seo na bhios romhainn san ath leth-uair. Cluinnidh sinn mu ghaisgich ainmeil nan Gàidheal. Tha an dualchas againn a' cur thairis le gaisgich agus bana-ghaisgich. Tha fhèin, Flòraidh NicDhòmhnaill. Bidh Calum MacIlleathain air a' bhlàr a-muigh aon turas eile. Agus tha adhbhar gàirdeachais aig ar caraidean san ionad. Meal an naidheachd air a h-uile duine againn. 'S e iomadaidh nan làmh a nì an obair aotrom. Nise, tha an t-àm ann cluinntinn mu shlighe ionnsachaidh aon neach eile, gus ar misneachadh air ar slighe fhèin. Agus leis gur e seo am prògram mu dheireadh den t-sreath, cò a b' fheàrr a bhith còmhla rium na Calum MacIlleathain. Fàilte ort gu stiùidio SpeakGaelic, a Chaluim. Tapadh leatsa, Joy, agus abair àite a th' agad an seo. Gu dearbh. Nise, tha sinne cho cleachdte ri bhith gad fhaicinn air a' bhlàr a-muigh. Ciamar a tha an stiùidio a' tighinn riut? Uill, tha e annasach, chan eil solais mar seo agam mar as trice, chan eil maise gnùis orm mar as trice, gu h-àraidh ma tha mi a-muigh a' snàmh no rudeigin mar sin. Agus an innis thu dhuinn beagan mu dheidhinn do shlighe fhèin chun na Gàidhlig? Seadh, uill, chaidh mo thogail leis a' Ghàidhlig, so bha Gàidhlig agam a-staigh. Tha Gàidhlig an-còmhnaidh air a bhith san teaghlach air taobh m' athar, ged nach robh Gàidhlig aigesan a' fàs suas, dh'ionnsaich esan, thàinig e gu fileantas mar inbheach. Ach mi fhèin agus mo phiuthar, tha sinn an-còmhnaidh air bruidhinn Gàidhlig ri m' athair, agus dh'ionnsaich mo mhàthair fhad 's a bha sinne a' fàs suas, agus cuideachd rinn sinn foghlam tro mheadhan na Gàidhlig, a bha fhathast caran ùr ann an Alba aig an àm sin anns na naochadan. A thuilleadh air sin, bha sinn a' cleachdadh Gàidhlig taobh a-muigh na sgoile, mar sin, bha sinn ga cleachdadh ann an suidheachaidhean eadar-dhealaichte, agus fiù 's a' dol air làithean-saora, bhiodh sinn a' dol gu eileanan, no fiù 's thall a dh'Èirinn, agus chluinn sinn Gaeilge, Gàidhlig na h-Èireann, agus tha mi a' smaointinn gur e rud gu math cudromach a th' ann a bhith a' cleachdadh agus a' cluinntinn Gàidhlig ann an iomadh suidheachadh eadar-dhealaichte, agus sin a bh' againne a' fàs suas, agus tha mi cinnteach gur e sin pàirt den adhbhar gu bheil i fhathast agam 's gu bheil mise ga cleachdadh fhathast. Nise, tha sinn eòlach ort mar fhear a bhios ri spòrs air a' bhlàr a-muigh agus a bhios cuideachd a' brosnachadh dhaoine gus a bhith a-muigh air an tìde. Cuin a thòisich thu a' gabhail ùidh às a sin? A-rithist, tha mi a' smaointinn nuair a bha mi òg, tòrr làithean-saora a bhiodh againn, bhiodh sinn a' dèanamh rudan a-muigh, a' coiseachd anns na beanntan, a' campachadh gu math tric, a' leum a-staigh gu lochan 's mar sin. Tha mi a' smaointinn nuair a bha mi gu math òg, cha robh mi cho dàna, ma dh'fhaodte. Cha robh mi a' feuchainn, cha b' urrainn dhomh rothaireachd air rothar gus an robh mi dusan, tha mi a' smaointinn, gu h-annasach, cha do dh'ionnsaich mi. Ach beag air bheag, tha mi a' smaointinn, fhuair mi an cothrom diofar rudan a dhèanamh, agus leis a sin, dh'fheuch mi rudan ùra, 's nuair a bha mi 's dòcha 20 no mar sin, bha mi ann an Sealainn Nuadh agus rinn mi trì bungee jump agus leum mi a-mach à plèana, is rinn mi a h-uile càil aig an aon àm, agus dh'fhosgail sin mo shùilean cuideachd dha na diofar chur-seachadan a bha mun cuairt orm. Agus tha thu fhèin gu math measail air a bhith a' snàmh ann an lochan agus sna h-aibhnichean. Dè an tlachd a tha thu a' faighinn às a sin? Tha mi a' smaointinn, tha e a' toirt orm faireachdainn beò, agus tha mi a' faireachdainn saorsa air choreigin, fhad 's a tha mi ga dhèanamh, tha e a' faireachdainn gu math nàdarra a bhith gam bhogadh fhèin ann an uisge air choreigin. 'S tha e cuideachd a' toirt orm a bhith a' faireachdainn cruthachail, ann an tòrr dhen obair agam, feumaidh mi bhith cruthachail nuair a tha mi a' dèanamh video no sgrìobhadh no togail dealbhan no tighinn suas le beachd ùr air choreigin, 's tha e an-còmhnaidh gam bhogadh fhèin agus snàmh ann an uisge, tha sin a' toirt an cruthachalachd sin beò annam. Agus thairis air na diofar sreathan de SpeakGaelic, tha thu air a bhith a' tadhal air iomadh àite eireachdail. Dè an t-àite a bu mhotha a chòrd riut? Tha dà àite, tha mi air dà àite a thaghadh, mar sin ceart gu leòr. Aon dhiubh àite eireachdail air Loch Nibheis, chaidh mi ann còmhla ri tè Sophie Stevenson, agus 's e pìos mu dheidhinn an ceangal eadar Alba agus Alba Nuadh, agus bha ise a' dèanamh dannsa-ceum a bhuineadh don sgìre sin agus na sinnsirean aice-se. latha air leth a bha sin, agus air an làimh eile, àite far an robh sinn taobh a-staigh seann tanca ola, dubh, dorcha, cha robh seallaidhean eireachdail ann idir, bha ola a' tighinn a-mach às na ballachan, ach tha an t-àite aithnichte airson an seòrsa fuaim a tha a' nochdadh taobh a-staigh an tanca, nuair a nì thu fuaim, tha mac-talla dìreach iongantach ann. Agus bha mi an-còmhnaidh airson a dhol a-staigh dhan tanca airson 's dòcha còig no sia bliadhna, is mar sin fhuair mi an cothrom tro SpeakGaelic, 's chòrd siud rium gu mòr. Uill, tapadh leat, a Chaluim. Nise, chan ann a-mhàin gum bi sinn a' bruidhinn riut nas fhaide air adhart air a' phrògram, ach cuideachd bidh sinn còmhla riut air do thuras mu dheireadh airson SpeakGaelic. Agus chan eil mi airson cus a ràdh, ach chuala mi gu bheil cuideigin air aoigheachd an turas-sa cuideachd. Ach ron a h-uile sìon a tha sin, nach ionnsaich sinne beagan Gàidhlig. Tha sibh air ìre eadar-mheadhanach àrdach SpeakGaelic, SpeakGaelic's Upper Intermediate Level, cha mhòr a chrìochnachadh. Ach an do smaoinich sibh mu na h-ath cheumannan, the next steps, na h-ath cheumannan? 'S dòcha gu bheil sibh a' faighneachd, ciamar a bhios mi a' toirt mo sgilean Gàidhlig air adhart leam fhìn? By myself. Leam fhìn. How do I improve my Gaelic skills on my own? Uill, tha beachd no dhà agamsa. Faodaidh sibh leantainn oirbh a' cleachdadh an t-saoraiste stuthan-taice a th' air an làraich againn, agus na ceanglaichean gu buidhnean agus goireasan eile. No ma tha ùidh agaibh ann an leantainn oirbh ag ionnsachadh, tha cùrsaichean aig diofar ìrean aig Sabhal Mòr Ostaig. Cùrsaichean goirid agus cùrsaichean air astar. Tha clasaichean airson teisteanas aig Àrd-ìre Gàidhlig, Higher Gaelic, aig colaistean is oilthighean air feadh Alba cuideachd. Agus tha bhidiothan is stuthan eile aig ìrean nas àrdaiche agus aig sàr-ìre air làrach-lìn LearnGaelic. 'S math sìoch ùine a chur seachad a' rannsachadh na tha sin. 'S dòcha a-nis gu bheil sibh airson pàirt a ghabhail ann an saoghal na Gàidhlig, the world of Gaelic, ann an saoghal na Gàidhlig. Uill, ma tha guth-seinn, a singing voice, guth-seinn agaibh, mholainn còisir do dhuine sam bith, tha iomadach roghainn ann. Ach gu cinnteach, cumaibh oirbh ag èisteachd ri BBC Radio nan Gàidheal agus a' coimhead BBC Alba. Nise, chan eil sinn buileach deiseil fhathast, nach tig sinn a chèilidh aon uair eile air ar caraidean san ionad. Alfie, càit an robh thu? Chan eil seachad. Duilich, bha mi a' dèanamh guth-thairis air sreath ùr de chartùnaichean Gàidhlig. 'S ann aig a' mhionaid mu dheireadh a fhuair mi brath. 'S e Gaisgich an t-ainm a th' air an t-sreath. Uill, bhiodh sin inntinneach. Bha. Bha mi ag aithris an stòiridh aig Cù Chulainn, an gaisgeach Ultach. Nise, trobhad, bidh thu feumach air deoch às dèidh na bha sin de bhruidhinn. Bhiodh sùgh orains math. Hi, Alfie. Ciamar a chaidh dha na gaisgich? Bha mi dìreach ag innse do chàch mun a' phròiseact ùr agad. Tha an dualchas againn a' cur thairis le gaisgich agus bana-ghaisgich. Sheinn fhìn Flòraidh NicDhòmhnaill. Mura biodh cho tapaidh 's a bha ise, cha bhiodh am Prionnsa Teàrlach air a bhith cho fortanach. Thèid mise le gaisgich ciùil, ma-thà. Agus le Runrig. Uill, 's e moladh math a tha sin cuideachd. Is iomadh neach a tha air tighinn gu Gàidhlig dìreach air sgàth nan òran 's nan cuirmean acasan. Agus tha fios agam, a Sheonag, tha ceangal làidir aca ris an Eilean Sgitheanach. 'S dè do bheachd fhèin, Luke? A bheil spèis shònraichte agad do ghaisgeach no bana-ghaisgeach? Saoilidh mi gum bithinn-sa a' moladh a h-uile pàrant aig an robh misneachd an cuid cloinne a chur tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig nuair a thòisich e sna h-ochdadan. Ma-thà, feumaidh mise moladh a dhèanamh air a h-uile tidsear is oide a bhrosnaich sean is òg gu Gàidhlig a bhruidhinn. Och, tapadh leat. Seo dhut, Alfie. Chumadh na molaidhean ud sgriobtaichean riut fad iomadh bliadhna. Bhon a tha duine no dithis a' gabhail rudeigin nas làidire na sùgh orains, tha mi a' gabhail ris gun d' fhuair sibh deagh naidheachd. Fhuair sinn fios air ais mun tagradh againn mu dheireadh thall, agus ged nach d' fhuair sinn an t-suim a b' àirde, chaidh gu math leinn. Faodaidh sinn tòiseachadh air na planaichean ùra gun dàil. Tha sin sgoinneil. Meal ur naidheachd. Meal an naidheachd air a h-uile duine againn. 'S e iomadh duine an làmh a nì an obair aotrom. Tapadh leibh uile. Air deagh shlàinte. Slàinte. Am b' aithne dhuibh cuid de na gaisgich a chaidh ainmeachadh an siud? Thug Alfie iomradh air an stòiridh aig Cù Chulainn. Cù Chulainn, fear de na gaisgich anns na h-ùrsgeulan Èireannach ris an canar The Ulster Cycle. Tha Cù Chulainn cuideachd ainmeil ann am beul-aithris Gàidheil na h-Alba. Thuirt Marsaili gun robh ise dèidheil air Flòraidh NicDhòmhnaill. Flora MacDonald. Flòraidh NicDhòmhnaill. An tè a chuidich am Prionnsa Teàrlach, Bonnie Prince Charlie, no Charles Edward Stuart airson an t-ainm ceart a thoirt dha. Am Prionnsa Teàrlach, nuair a bha e a' teicheadh an dèidh Blàr Chùil Lodair. Agus tha mi fhìn a' dol leis na gaisgich a bh' aig Murchadh. Às dèidh còrr is 50 bliadhna tha buaidh aig Runrig air ceòl agus air bàrdachd na Gàidhlig fhathast. Nise, dè mu dheidhinn coimhead air beagan den chòmhradh a-rithist, feuch an lorg sinn gaisgich eile. Bha mi a' dèanamh guth thairis air sreath ùr de chartùnaichean Gàidhlig. 'S ann aig a' mhionaid mu dheireadh a fhuair mi brath. 'S e Gaisgich an t-ainm a th' air an t-sreath. Uill, bhiodh sin inntinneach. Bha. Bha mi ag aithris an stòiridh aig Cù Chulainn, an gaisgeach Ultach. Nise, trobhad, bidh thu feumach air deoch às dèidh na bha sin de bhruidhinn. Bhiodh sùgh orains math. Hi, Alfie. Ciamar a chaidh dha na gaisgich? Bha mi dìreach ag innse do chàch mun a' phròiseact ùr agad. Tha an uabhas againn a' cur thairis le gaisgich agus bana-ghaisgich. Tha i fhèin, Flòraidh NicDhòmhnaill. Mura biodh cho tapaidh 's a bha ise, cha bhiodh am Prionnsa Teàrlach air a bhith cho fortanach. Thèid mise le gaisgich ciùil ma-thà. Agus le Runrig. Uill, 's e moladh math a tha sin cuideachd. Is iomadh neach a tha air tighinn gu Gàidhlig dìreach air sgàth nan òran 's nan cuirmean acasan. Nise, mar a thuirt mi na bu tràithe, tha an t-àm ann a dhol an cuideachd Chaluim MhicIllEathain airson an turas mu dheireadh agus e fhèin an tòir air gaisgich air a' Ghàidhealtachd. Ach mar a bu dual, tha a thionndadh fhèin aig Calum air a' chuspair, agus faodaidh sibh tomhas cò a tha cuide ris an turas-sa. A chàirdean, tha mi air a bhith a' rannsachadh gaisgich a bhiodh ris a' chur-seachad seo, a' togail clachan airson sealltainn cho làidir 's a bha iad. Tha clachan-togail, lifting stones, clachan-togail rin lorg air a' Ghàidhealtachd, ann an dùthchannan Lochlannach agus air feadh an t-saoghail. Chan eil mi a' dèanamh càil dheth. I'm not making anything of it or succeeding. A' dèanamh càil dheth. Feumaidh mi tilleadh latha air choreigin eile. Tha ceist agam. Dè tha a' sònrachadh gaisgeach dhuibhse? Coltas gleansach, dàna. Chan e idir. A bhith a' cur ort aodach neo-àbhaisteach. 'S ann nas miosa a tha a' chùis a' dol. Is iomadh rud a chì an duine a bhios fada beò. He who lives long enough will see many things. 'S iomadh rud a chì an duine a bhios fada beò. B' fheàrr leamsa gaisgeach a tha car a-mach às an àbhaist. Is tha gu leòr dhiubh a tha a' fàgail dìleab mhaireannach, a lasting legacy. Dìleab mhaireannach. Mar an fheadhainn a thog a leithid seo, dam-dealain-uisge, a hydroelectric dam, dam-dealain-uisge, no na daoine foghainteach a shlaodaich tunailean eadar na daim agus stèiseanan dealain-uisge, hydroelectric power stations, stèiseanan dealain-uisge. Ann an tunail ann an Siorrachd Pheairt, chaidh 170 meatair a shlaodadh às a' chreig ann an seachdain, clàr curaidh an t-saoghail aig an àm. Tha fios gun aithnich sibh bana-ghaisgeach na Gàidhlig a tha còmhla rium an-diugh. Tè a bhios a' seinn, ri dannsa-ceum, a' lìbhrigeadh na h-aimsir agus SpeakGaelic. A Chaluim, às dèidh seachd prògram 's a seachd, tha mi air mo dhòigh glan a bhith a-muigh air chuairt còmhla riut. Do bheatha dhan dùthaich, Joy. Nise, tha sinne air ar slighe a choinneachadh ri gaisgich a tha a' dèanamh an cuid obrach a-muigh an seo agus 's dòcha gun toir sinne beagan cuideachaidh dhaibh. Lean ort ma-thà. Glè mhath. Tha sinn ann an Tèarmann Nàdair Nàiseanta Ghleann Afraig, Glen Affrick National Nature Reserve, Tèarmann Nàdair Nàiseanta Ghleann Afraig. Seo na gaisgich, Sgioba Càraidh Starain Bhinne, a Hill Path Repair Team, Sgioba Càraidh Starain Bhinne. Daoine treun a bhios a-muigh anns gach aimsir. Chan e dad draoidheil a tha iad seo a' làimhseachadh ach geòlag is spaid. 'S i Kirsty Knight a th' os an cionn. Kirsty, can you tell me what work is taking place here today? We get really high footfall here in Glen Affric and really high rainfall as well. This layer on top of the path can wash out, and because we're on a hill, it can slide down, and then it blocks the sort of water bars, sort of the cross drains that go across the path. So we want to help to clear that sediment and path materials from the drains. You say it's really busy here. What are the main things that draw visitors to Glen Affric? People love to see all the different species we have here, and the most important one probably is the Caledonian pine forest. We've got some trees here that are over 300 years old. A Chaluim, tha fhios gur toil leat a bhith a' togail chlachan. Beagan cuideachaidh le do thoil? Air làrach eile, tha tuilleadh cuideachaidh a dhìth, 's gun sgeul air Calum, 's e mi fhìn a tha a' cur nan ceistean. Kirsty, why are we here? So we're here today to do some removal of some non-native tree species. So what we've got here is lodgepole pine, which is not native to Scotland, so we will need to be removing it today. And how often do you have to do this? So we're always actively surveying to see if we see any species that are needing to be removed, and we would just sort of do it there and then if possible. Well, I'm more than happy to help you with the removal, but I'm not very sure where Calum has gone. Joy! Faic thu na thachair! Às dèidh na h-obrach a rinn Joy, tha mi ga toirt gu binnean air leth. Seo a-nis, Joy. Seo aon de na seallaidhean as fheàrr a tha a' còrdadh rium san sgìre seo. Agus tuigidh mi carson. Abair sealladh eireachdail. Anail a' Ghàidheil, am mullach. Dìreach. The Gael's breathing place, the summit. So the true Gael only stops for breath at the top. Anail a' Ghàidheil, am mullach. Tha mi fhìn a' faireachdainn gu math gaisgeil nam shuidhe seo 's mi air mo chuairteachadh le seallaidhean àlainn. Sin an t-adhbhar a bhios mise a' dol dha na beanntan. Uill, gu dearbha, chòrd an latha rium fhìn, agus 's e fìor ghaisgich a th' anns na laoich a bha fhathast ag obair cruaidh is sinne a' teàrnadh. Dh'ionnsaich sinn bho Chalum mu na clachan-togail, lifting stones, clachan-togail, a tha rim faicinn air feadh na Gàidhealtachd. Chòrd an abairt a bh' aige rium nuair a thuirt e, "'S iomadh rud a chì an duine a bhios fada beò." He who lives long enough will see many things. 'S iomadh rud a chì an duine a bhios fada beò, agus nach e an fhìrinn a tha sin. Fhuair sinn iomradh air luchd-obrach glèidhteachais, leithid Sgioba Càraidh Starain Bhinne, Hill Path Repair Team. Sgioba Càraidh Starain Bhinne. Agus cuimhnichibh gu bheil na filmichean aig Calum uile rim faighinn air an làrach-lìn againn, agus sìoch a dhol air ais thuca. Uill, tha Calum air ais còmhla rium agus abair gun robh latha math inntinneach againn ann an Gleann Afraig. Yeah, sgìre eireachdail àlainn, nach e? 'S e, gun teagamh sam bith. Agus a Chaluim, 's e gaisgich na Gàidhlig cuspair a' phrògraim seo. Cò na gaisgich a th' agaibh fhèin? Uill, Joy, 's dòcha gur e cliché a th' ann, ach chanainn mo phàrantan. Fhad 's a tha mi a' fàs nas sine, tha mi an-còmhnaidh mothachail air seòrsa na cothroman a fhuair mi a' fàs suas agus leis gu bheil a' Ghàidhlig agam, sin aon de na cothroman a thug iad dhomh, agus tha iad air an t-uabhas a dhèanamh dhomh fad nam bliadhnaichean, chan eil mi air seòrsa an ìre seo a ruigsinn dìreach mi fhèin. Tha mi a' smaointinn, mar sin, chanainn mo phàrantan na gaisgich as motha a th' agam anns an t-saoghal, 's dòcha. Agus dè tha gaisgeachd a' ciallachadh dhut fhèin? Uill, tha mise a' smaointinn gur e a bhith treun, a bhith dàna, a bhith a' leantainn air slighe no a' ionnsaigh rud a tha cudromach dhutsa, ach aig an aon àm a' toirt daoine eile leat agus a' togail daoine eile suas, tha mi a' smaointinn. Cha bu chòir dhuinn ìomhaigh no cuideigin a chur an àirde mura h-eil iad a' cuideachadh daoine eile. Sin a tha mise a' smaointinn. Nise, 's dòcha gu bheil sin ann an Gàidhlig, no 's dòcha gu bheil sin ann an roinn air choreigin eile de bheatha anns an t-saoghal, ach dhòmhsa, sin a tha mi a' smaointinn. Aye. Tha mi ag aontachadh riut. Ach Joy, cuideachd, fhad 's a tha mi seo, anns an stiùidio, tha ceistean agam. Snap! Agus chanainn gur e seòrsa de ghaisgeach a th' annad fhèin. Tha thu air ar treòrachadh tro SpeakGaelic, agus an ceist a th' agad an-còmhnaidh, uill, nach inns thu dhuinn ciamar a thàinig thu fhèin chun na Gàidhlig? Uill, cha robh Gàidhlig agamsa idir nuair a bha mi òg, ach thàinig am Mòd Nàiseanta Rìoghail dhan Òban, agus bha iad a' brosnachadh clann na sgìre gus pàirt a ghabhail sa Mhòd. Is bha mise a' fuireach ann an Connail, baile beag faisg air an Òban, agus bha sinn uabhasach fortanach gun robh boireannach, ban-Ìleach anns a' bhaile againn, agus gun robh i deònach ar cuideachadh le òrain, agus bha còisir againn leis a h-uile duine anns an sgoil air fad, agus feadhainn a bha ag iarraidh seinn leotha fhèin, bha i deònach sin a dhèanamh. Agus b' ann, tha mi cinnteach, às a sin a dh'èirich an ùidh a bh' agamsa sa chànan. Cha robh mi a' tuigsinn facal, cha robh mi ach ag ionnsachadh fuaim air an fhuaim, agus cha mhòr a' pòsadh sin leis a' cheòl. Ach bha cothrom agamsa cuideachd Gàidhlig ionnsachadh nuair a chaidh mi dhan àrd-sgoil. So mar sin, sin a rinn mi, is bha mi gu mòr an sàs ann am Fèis Latharna, agus 's e an ceòl, tha mi a' smaoineachadh, a tharraing mi chun a' chànain. Ach bha an cànan a' còrdadh rium cuideachd. Ach gu h-onarach bha mi a' coimhead air a' Ghàidhlig mar chuspair sgoile, ged a bha i a' còrdadh rium. A bheil thu a' smaoineachadh gu bheil an ceangal eadar cànan, ceòl agus òrain cudromach nuair a tha thu ag ionnsachadh na Gàidhlig? Tha gun teagamh. Nise, 's toil leamsa ceòl, so mar sin, 's e ceangal follaiseach a tha sin mun sealladh agamsa, 's toil leam òrain agus tha faclan ann an òrain, agus nuair nach eil na faclan sin agad, agus tha thu a' feuchainn ri òrain a lìbhrigeadh, feumaidh tu beagan rannsachaidh a dhèanamh, agus dh'ionnsaich mi an t-uabhas bhon a bhith a' coimhead air, uill, dè tha sin a' ciallachadh, dè an abairt a tha seo, dè am facal a tha seo, ach tha e ag ionnsachadh dhut mu fhuaimneachadh na Gàidhlig, mu ruitheam na Gàidhlig, mar a tha na faclan a' bualadh air a chèile, mar a tha thu a' feuchainn ri faireachdainn cuideachd a chur dha na faclan. Ach tuigidh mi nach eil a h-uile duine a cheart cho dèidheil air ceòl, ach mun t-sealladh agamsa, tha rudeigin ann a tha gu math sònraichte, agus tha e ag innse dhut mun a' chànan, mun a' chultar, agus tha sin cuideachd ag innse dhuinn mun a' choimhearsnachd, agus mar a tha fios againn, chan eil coimhearsnachd ann às aonais a' chànain. Ach tha mi a' smaoineachadh gur e gu leòr a tha sin mu mo dheidhinn-sa, a Chaluim. Feumaidh mi a' cheist a chur ort a tha mi a' cur air a h-uile duine. Dè an abairt Ghàidhlig as fheàrr leat agus carson? Uill, deagh cheist, agus thagh mise cho sean ris a' chrotal. Agus 's toil leam an abairt a tha seo, tha e co-cheangailte ri nàdar, ach an adhbhar a thagh mi e, tha mi a' smaointinn, 's e abairt a bh' agam bhon a bha mi nam phàiste, agus bhiodh, tha cuimhne agam, bhiodh sinn a' coiseachd seachad air seann bhalla ann an Inbhir Nis, agus bhiodh m' athair, bhiodh e a' feuchainn ri abairtean a thoirt dhuinn mar dhòigh Gàidhlig a thogail, 's e fìor dheagh dhòigh Gàidhlig ionnsachadh ma tha abairtean agad. Agus bha crotal a' fàs air a' bhalla, agus mar sin, an adhbhar a thagh mi e, tha e air a bhith agam fad bhliadhnaichean, cho sean ris a' chrotal, agus 's toil leam am facal crotal. Tha blasad nad bheul, nach eil? Tha, math, nach eil. Deagh fhacal às a' Ghàidhlig, crotal. Mo thaing dhut, a Chaluim, airson tighinn a bhruidhinn rinn air SpeakGaelic agus airson an liuthad aithris bheothail agus fhiosrachail a thug thu dhuinn air SpeakGaelic cuideachd. Chuir iad an-còmhnaidh ris an ionnsachadh agus 's iomadh gàire a thug thu oirnn cuideachd aig an aon àm. 'S e do bheatha, Joy. Nise, nach èist sinn a-rithist ma-thà airson an turais mu dheireadh ri criomag den chòmhradh a bha aig ar gaisgich fhèin ann an Ionad na Gàidhlig. 'S dè do bheachd fhèin, Luke? A bheil spèis shònraichte agad do ghaisgeach no bana-ghaisgeach? Saoilidh mi gum bithinn-sa a' moladh a h-uile pàrant aig an robh misneachd an cuid chloinne a chur tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig nuair a thòisich e sna h-ochdadan. Ma-thà, feumaidh mise moladh a dhèanamh air a h-uile tidsear is oide a bhrosnaich sinn is òg gu Gàidhlig a bhruidhinn. Och, tapadh leat. Seo dhut, Alfie. Chumadh na molaidhean ud sgriobtaichean riut fad iomadh bliadhna. Dh'fhaighnich Seonag do Luke an robh spèis, respect no esteem, an robh spèis aige do ghaisgeach no do bhana-ghaisgeach. Fhreagair e gur e na gaisgich a bh' aigesan, na pàrantan a chuir an cuid chloinne tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig. Through Gaelic medium education. tro fhoghlam tro mheadhan na Gàidhlig nuair a thòisich e sna h-ochdadan. Bha Murchadh airson moladh a dhèanamh air a h-uile tidsear is oide. Every teacher and tutor. Tidsear is oide a bhrosnaich sean is òg, old and young. Sean is òg, gu Gàidhlig a bhruidhinn. Agus tha mi gu mòr an comain Luke cuideachd airson an t-seanfhacail seo. 'S e iomadaidh nan làmh a nì an obair aotrom. Many hands make light work. 'S e iomadaidh nan làmh a nì an obair aotrom. Agus nach e an fhìrinn a bh' aige. Uill, a chàirdean, airson an turais mu dheireadh, tha mi a' dol a dh'innse dhuibh gum faigh sibh tar-sgrìobhaidhean mu choinneamh na còmhraidhean sna sreathan air fad air an làraich againn. Dè chanar sa Ghàidhlig airson ready? Gheibhear deiseil ann an Uibhist, ann am Beinn na Faoghla, san Eilean Sgitheanach agus ann an Ratharsair. Deiseil. Ann an Leòdhas, Sgalpaigh na Hearadh agus taobh siar Rois, 's e deiseil a chanas iad, ged a chluinnear deis uaireannan. Deiseil no deis. Gheibhear deas san iar-dheas, ann an Tiriodh, ann am Muile, ann an Ìle, ann an Diùra, Cinn Tìre, Taigh an Uillt, Meadarloch agus san Apainn. Deas. 'S e deis agus ullamh a gheibhte ann an Siorrachd Pheairt agus ullamh air taobh siar Rois. Agus chan eil an sin ach blasad den bheartas dhualchainntean a gheibhear sa Ghàidhlig. Uill, a ghaisgich is a bhana-ghaisgich, tha sibh air ìre eadar-mheadhanach àrdach, upper intermediate level, a chrìochnachadh a-nis. Anns a' phrògram mu dheireadh seo, bha sinn a' cnuasachadh air na h-ath cheumannan. The next steps. Na h-ath cheumannan. Ann a bhith a' toirt ar sgilean Gàidhlig air adhart. Bhruidhinn sinn cuideachd mu chùrsaichean aig diofar ìrean, tro leithid Sabhal Mòr Ostaig agus oilthighean agus colaistean eile. Tha bhidiothan agus gu leòr stuthan eile aig ìrean nas àirde agus aig sàr-ìre air làrach-lìn LearnGaelic. Agus cluinnear pailteas Gàidhlig air BBC Radio nan Gàidheal, BBC Sounds, BBC Alba agus air iPlayer a' BBC. A chàirdean còire, mealaibh ur naidheachd, tha sinn air ar ceann-uidhe a ruighinn. Bu mhath leam taing a thoirt dhuibh airson ur saothrachd thairis air na ceithir sreathan de SpeakGaelic. Tha e air a bhith na thlachd a bhith cuide ribh air an t-slighe. Tha goireasan gu leòr a chumas taic ribh air an làraich-lìn againn. Agus an rud as cudromaiche, gabhaibh an cothrom Gàidhlig a bhruidhinn gach latha. Ge bith dè a nì sibh a-nis, gu robh math a thèid leibh nur turas ionnsachaidh. Mar sin leibh.